beginning of wisdom. And the knowledge of the holy is understanding. Education is the most powerful weapon which you can use to change the world. Khut beng, Topa min pahtawi khawm ding hi hang. Tuni August kha 11, 2019, pawlpi in ni thupi khatah i ciapteh ahi gualzawhna sangkahna pil sinna ah gualzawhna lukhu nelkai a khu mi gukte pahtawi thei ding hong pia Topa Pasian khut bengna tawh pahtawi kik ding hi hang. Pasian in a pilna tawh leitung vantungte zalin mihai khat in ah Pasian om lo hi ci-in a lungsim sungah ngaihsun hi ci a. Ahi zongin tuni-in ah Pasian om hi cih bek um loin a nungta Pasian in Jehovah Pasian hi, Pasian khat bek hi, a min Jesu hi ci a um. Tuni-in ah hih lai mun sanah mi gukte hangin ah nakpi takin kipahna lungdamna thu i tangko hi. Topa minthanna khempeuh tang kik ta hen. Plaque hong piakpih dingin ah, hong tawisak dingin ah sanggamnu Niangsan hong pai leh hehpihna tawh huhna ka ngen nuam. A masa in ah, tuni-in ah i pawlpi sungah pahtawi dingin ah, pawlpite in ah pahtawi dingin ah a vaihawmna sungah hih lamah hong pai, hih lamah. Sanggampa Gin Kap Thang, Law Enforcement Police Administration ci-in ah, Nashville State Community College panin ah May kha ni 7 ni, 2019 ni-in ah, lukhu nelkai khukna hong nei a. Hih gualzawhna hong muh theihna dingin ah a hanciamna ahi zongin, pawlpi tungah tuni-in pahtawina hang a lungdamna ahi zongin ah, ama pulak theih bangbang ama pulak, ama tung pan pulakna khat tawmcik khat i neisak masa ding a, tua khit tak ciang, den tak ciang ah, pahtawina hong pia ding nupite sam ding hi hang. Ama tung panin ah, thu i zak theihna in khut bengna tawh muak ziahziah ding hi hang. Hello, check. Lungdam hi. Hello. Hello. Lungdam hi, hih banga lukhu nelkai pahtawinate ka ngah hahkhak manin ka lungdam hi. A masa pen in ah, i biak Pasian tungah lungdam ko masa ing, bang hang hiam cih leh, hih kum nih sung tawntung ah, buaina haksatna le nawngkaina, zetna ci mai ni, tampi om hi mah ta se leh tuate hong zawhpih ahih manin lungdam ko ing. Tua ciangin ah, ka nu le ka pa ahi zong, unau sanggamte ahi zongin ah, innkuanpihte ahi zongin ah, pawlpi mi a kuamah peuh in ah, tha hong pia a, lungkiatna tampi om mah ta se leh tuate panin tha hong pia in ah, tua ci ding hi, a diakdiakin ka nu le ka pa mahmah in ah, pilna pen a thupina tua hi, tua hang a tua hi, tua hi ci-in ah hong cihnate uh, tha hong piaknate hangin lungdam mahmah ing. Tua ahih manin ah, hihte zong mailam ah, ka zoptoh zawh nading sawm ka hih manin ah, tua zong tha hong pia lai un cih huhna hong ngen nuam lai ing ei, lungdam ei. Khut beng ziahziah ding hi hang. Sanggampa Go Siam Pau, ama degree pen Associate of Science, Association of Science, Tennessee hi-in ah, December kha December kha 17, 2018 ni in ah lukhunel kaikhokna hong nei in ah, ama sang pen Nashville State Community College pan hi in ah, tuni in ah nang i feeling dan, na lungdamna ahi zong na pulak nop bangbang pulak ding. Khut beng tawh muak ziahziah ding hi hang. Phat masa in kei zong ka lungdam peuhmah, hih pawlpite kiang pan a lungdam kohna i dan i neih theih maw. Tua ciang a hih associate pen kei zong a ngah baih zaw ding hi in ah, hih sang a, a hiang, hih dan a nu le pa tawh hih pawlpite i thungetsakna tawh hih ta ka ngah thei zong ka lungdam hi in ah, ciang mailam ciang a hih associate bek hi lo in ah bachelor zong hoih tak a ka zoh toh theih nading mai kum ciang ka sawm hi in ah, tua zong thu hong etsak lai un. Lungdam. Khut beng pahtawi ziahziah ding hi hang. A banah sanggamnu Kim Sawn Cing hi in ah, ama i degree pen medical assistant hi in ah, July kha 19, 2019 ni in ah gualzawhna lukhunel kai hong khu a, ama sang min pen Fortis Institute pan hi in ah, a lungdamna ahi zongin ah a gen nop bangbang gen, khut beng tawh muak ziahziah ding hi hang. A masa hih banga hun hoih hun pha hong pia tawh Topa tungah lungdam ko masa ing. Tua khit ciang i pawlpite zong thupi sa mahmah, hih banga i lukhunel kai ngahte zong lungdampihna cina piaknate uh vaihawm siam hong sa mahmah ing. Hih boilakna tawh kisai a kong lungdam kohna ding pen a masa Pasian hangin ah, tua khit ciang nu le pa, pawlpi mi a kuamah peuh in nong thungetsakna uh hang ahih mah lungdam peuhmah ing. Tua ka mailam ding Pasian in a hoih pen mahmah, ama gel dan, ei mihingte a gel ahih mah bang a tangtungsak Pasian a cih mah banga Pasian in ama i deih banga i hoih taka hong kalsuanpih semsem ni ding thungetna tawh hong phawk semsem un cih thu, lungdam thu hong ko ing ei. Amen. Khut beng ziahziah ding hi hang. Praise the Lord. A banah sanggamnu Dim Tawi Lun hi in ah, high school diploma May kha 19, 2019 ni in ah hong zo in ah, ama sang pen Kent Ridge High School hi. Ama tung panin ah a gen nop, a pulak nop bangbang khut beng tawh muak ziahziah ding hi hang. A masa in ah nu le pa tungah lungdam mahmah ing maw. Tua ciang pawlpi mite in hih banga pahtawina nong piak man un zong ka lungdam mahmah hi. Ka mailam hun dingte zong thungetna hong phawk to zelzel un cih lungdam, thungetna zong hong ciah sawnsawn hi ing, lungdam. Khut beng ziahziah ding hi hang. Sanggampa Kap Tung high school diploma zo hi in ah, a sang pen Academy at Hickory Hollow hi in ah, December kha 12, 2019 ni in ah gualzawhna lukhunel kai hong khu ahih manin ah, aman a pulak nop bangbang pulak ding, khut beng tawh muak ziahziah ding hi hang. A masa innkuan le pawlpite in hih na pahtawina nong piak lungdam mahmah ing. Le mailam ah college ka kah ciang zong tha hong pia in thungetpih in. Tua teng hi lo dia. Amen. Nakpi takin ah lungdam hi. Sanggampa Nang Sian Khat Muang, Daniel Nang Sian Khat Muang hi in ah, ama degree pen Law Enforcement, Police Administration hi in ah, Nashville State Community College panin ah May kha ni 7, 2019 ni in ah gualzawh lukhunel kaikhokna hong nei ahih manin ah, i takin i pawlpi i lungdam a, ama tung panin ah a gen nop bangbang pulak dingin ah khut beng tawh muak ziahziah ding hi hang. A masa in minthanna le vangliatna le gualzawhnate Topa Jesu Pasian hi tawntung ta hen. Hih dan a pawlpi a gel siamna zong thupi sa ing, khangnote zong pilna lakna hi zongin hih na khempeuh ah theihsakna maw, hih zong pawlpi picing khat sungah ka kihel khak man zong ka lungdam. Khit ciangah ko hih buai ka lak pen zong ko a dik pen mailam hun a kipanpan ahih ciangah mailam ah thungetna mah tawh maw, hehpihna tawh hong panpih lai un, ko bang mailam hun kei bang hi le pen hehpihna tawh Sani ni a thungente bang, ken bang thupi sa mahmah e. Thungetna pen ei Jesu piang Pasian kiang mah hong pai a khauh mahmah powerful weapon khat ahi ciang maw, thungetna ci pen ken pen um ngiat e. Tua ciang mailam a ding zong kei zong ka mailam ding pen ken limtaka ken dream ngam e ci ni. Ka kalsuan nading maw, kei bang mawkmawk mi khat ut lo ka ciang maw, mailam a pen kei ka piak nop pen gol mahmah ahi ciang a, tua pen mailam kum 5 kum 10 khit khawng ciang a maw, kei pen hi thei lo bang FBI hi kei zongin hi Nashville sung mahmah police, chief of police dong maw, geelna le matut nopna nei ka ciang a, tua mah zong no pawlpi sung mah thungetna mah bek maw, tua tong panpih toto lai un ci-in thum ing ei, lungdam ei. Nakpi takin ah pawlpi kisa thei in ah i lungdam mahmah a, sangkah khempeuh in ah laihuanna pass lo hi, ong lo hi. Laihuanna ong khempeuh in zong degree ngah kim lo mate. Degree ngah khempeuh nangawn zong nasepna ong mian kim lo. Tua sung panin ah, dena i zaksa mah bangin ah, nu le pa tungah lungdamna, pawlpi tungah lungdamna, Pasian tungah lungdamna a neite pen Lai Siangtho mipilte ci hi. Halleluiah. In Topa in ah, zanitak short speech genten bel buaih lakna pen pasal neih theihna buaih hi lo hi cih khat nong kigen ven maw. In kum cin mana pasal neih thei zi, neih thei cihna hi kei cih khat nong kigen mansa mahmah ing. Tu-in ah pilna lamah ahi zongin na khat peuhpeuh ah maban a zom thei dinga Pasian in ah khawk khat a mansak pan hi in ah, a masa penpen hong ding pen palik, police, bang kici a le, law enforcement police administration hi in ah, a panna pen tua in a tawpna tua lian mai a, mezau kibang e ci mai ni maw. In tukum pen bel palik buaih la kum ai tam aw ka cih pian khat hi in ah, in hoih takin ah i pawlpi pen ahi setset, a kician setset a hong makaih thei ding hon khat nei i man Pasian hehpihna phat hang. En, nakpi takin lungdam hi. In a tam a dang gen nawn kei phot ning in ah, pahtawina hong piaksak ding in ah, PLM President nu, a Nu Kim, a mai hong paito hen la, sanggampa Gin Kap Thang hong piaksak hen la, ken hiah simna hong nei ning in ah, presented to Gin Kap Thang, Law Enforcement Police Administration, May 7, 2019, Nashville State Community College. In recognition of your excellent performance, dedication, and academic achievements. Ci-in ah, hiah sanggampa i gualzawhna, Thang No i gualzawhna hong piaksak ding in ah, Nu Kim khutbetna tawh muak ziahziah nei leh. A gei ta na ding se vo maw. A nihna sanggampa Go Siam Pau hi in ah, presented to Go Siam Pau, Associate of Science, Tennessee. Hih hong piaksak ding in ah, Nu San Nu hong pai le hong pai sung ken hong sim ning in ah, Nu San Nu. Khutbetna tawh muak taksa beng aw, hih pen deih takin ah hong paito hen aw. Presented to Go Siam Pau, Associate of Science, Tennessee, December 17, 2018, Nashville State Community College, in recognition of your excellent performance, dedication, and academic achievement by ZPC, Zomi Pentecostal Church. Mana kician thei pen na zaih hamtang vo maw lawmte. A thumna hong piaksak ding in ah Nu Cing Dim a mailamah maitai takin hong kahto dia lawm. Hong pai sung na ken hong sim ning in ah, presented to Kim Son Cing, Medical Assistant, July 19, 2019, Fortis Institute. In recognition of your excellent performance, dedication, and academic achievement by ZPC, Zomi Pentecostal Church. A lina hong piaksak ding in ah Nu Nem. Sia Vung in mel Zion Nem ci hong sapsak un ci ven maw. Nu Zion Nem hi. Presented to Dim Toi Lun, High School Diploma, May 19, 2019, Kent Ridge High School, Zomi Pentecostal Church pan hi. A lina hong piak, a ngana hong piaksak ding Nu Kim, Nu Cing Ngaih Kim. Deih taka kizem hi, hi zong maw tuni. Takin ah pai to hen no. Prior to Kaptung, the AK, the Academy Hickory Hollow, December, Head of Tennessee Department of Education. Lungdam ei, Niang San. A nunung pen piaksak dingin ah Nu Vung Boih. Tu kum a inn thak neite vo mate hi pen. Presented to Daniel Nang Sian Khat Muang, Law Enforcement, Police Administration, May 7, 2019, Nashville State Community College. A gei a na dingin la ko teng man a kisian kha veng zaih photphot dih boite kikal ngam ning ei. Khaipu letsuan piahsak dih ni tuni. Lungdam ei leh. Hiah hong piaksak nupite, i board nupite hi in ah, hih lai mun sian ah buai hong ngah pen tawm mate, gentehna Nu Don zong om in ah, Nu Vung zong om in ah, ka gen khak lo om lai na. Board papite zite. Mailam ah tua dan in a tuamtuam na tu kum dan a pongman a kizang ding cihna hi lo maw. In a kum a kum a i laih theih bang a i laih zel hi in ah, hong piaksak i nupite mahmah Topa'n thakin thupha hong piaksak ta hen. I nupite ciah hun cisak ni in ah, ciah ci zen. Paikhiat hun cisak ni in ah, tua khit tak ciangin ah, hiah buai hong ngah ahi i sanggam gukte amau tutna hong la ding a, tua khit tak ciangin ah thungetna, siampi thungetna nei ding hi hang. Hehpihna tawh amau tutna mun hong la leh. Mipi vekin dingto ding hi hang. Hehpihna tawh amau teng hong tu vet leh maw. In siampi thungetna i neihsak ding a, den a i cih mah bangin ah tu ciang hong gualzawhpih Topa hi. Maban tampi tak amaute tungtawnin Pasian i pawlpi thupha hong pia ding a, i minam thupha hong pia ding a, i gam thupha hong pia ding ahih manin ah siampite thungetna hun i hisak ding a, ahih theih leh siampite a zite tek zong om hamtang leh hong pai phei phut a zi teng tawh meiset pheina khat nei le hoih inteh. Siate le zite a mai hong pai phei phut le hoih inteh. A mai ah, amau i mai maw. Siate a zi tek zong na na pai dih bo, deih takin a suak ta takin a. In tua khit tak ciangin ah, a kikhop man khit tak ciangin ah, hiah a buai ngah teng tawh, board-te tawh ahi zongin, tuni takin ah i zin mang ahi ci ni, chief guest speaker tawh zong man kizaihna nasia takin a om ding hi. In amau mai ah hih theih bangin ah thungetna i neihsak ding a, mipite zong thungetna i neihsak ding a, board-te panin zong ahi zongin a vei i om a leh thungetna neihsak ding. Ahi zongin ah tunin ka gen nop bang hiam cih leh, siampi thungetsak tak ciangin ah siampi lote in ah amau lu tungah khut nga lo ding hi hang. Siampite bekin khut nga ding hang a, siampi lote in ahih leh siate, siampite i zahtakna le Pasian i zahtakna tawh i khutte hih ci amau tungah van ding hang a, amau lu tungah kuamah in khut nga thei lo ding hi hang. Siampite bekin khut nga thei ding hi cih tawh kigen phapha nuam hang. I vekin ah thungetsakna, i suahtakna bang nei in ah siampite in ah lu tungah khut ngakna hong nei ding uh a, ahih theih leh i cap, i lukhute suah ding hi hang. Lungdam hi, i vekin thungen khawm ni. Halleluiah, amen. Praise the Lord, amen. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. O Topa, tuni na tate nangman Topa, halleluiah, amen. O na vangliatna tawh Topa nangman na tate Topa na ompih hi. Halleluiah, Topa nangmah Kha Siangtho in, o Topa na ompihnate Topa ka lungdam hi. Na minthang tawntung ta hen, na gangzai tawntung ta hen. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Pilna hong pia Topa Pasian nangmah na hi hi. O gualzawhna hong pia Topa Pasian nangmah na hi hi. Nangmah hoihna hangin, nangmah thupitna hangin tuni hun phate kibawl thei ka lungdam hi. Halleluiah, praise the Lord, amen. Jesu nangmah Topa thu kong ngen hi. Hallelujah. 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 Topa Jesu ka lungdam. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ka lungdam hi. Topa nangmah minthanna hi ta. Hallelujah. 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 Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Topa ka lungdam hi. ZPC pawlpite nangman thupha na pia a, Topa na tate pilna nong piaksak a, sang a sang panun lukhunelkai hong piaksak in lungdam nehpihna kong phat uh hi. Topa nangman a sang pan bek lo nangmah mah in Topa thupha hong piaksak inla, pilna sang pen, siamna sang pen, theihna sang pen tawh thupha nong piaksak nehpihna kong ngen lai hi. Tua bek tham lo in Topa a kizang thei, nangma minthanna a kizang thei tate suaksak inla, tuni in Topa Pasian amaute kipatna hi henla, hihte Topa a nuai-ate zongin Topa a piang lai dingte, a piang nai lote zongin Topa Pasian tuni in ah nangma kiang pana pilna, nangma kiang pana theihna, nangma kiang pana cimnate hong piaksak bek tham loin, nangman Topa leitung gambup a kizang thei ding hih pawlpi mite sungah ta tampi tak, tu tampi tak nangman pilna sang pen, siamna sang pen, theihna sang pen tawh nong khansuahsak dingin thupha nong piaksak lai dingin hehpihna kong ngen hi. Amaute a tup a tawp a sawmna ah Topa aw, sang penpen Pasian, nangman na tate thupha hong piaksak inla, a pilna a sang penpen le a theihna sang pen, a siamna sang pente nangmah a ding a kizang thei ngiatngiat in thupha nong piaksak lai nong gualzawhpih nang deih in, na khuami Jesu na min siangtho suang na hehpihna ngen a thakin na khut ah kong ap uh hi. Lungdam ei le. I vekin tu kik ding.